Despues di a cuminsa cu recuperacion di Latinoamerica aña pasa, cu un total di 37% si bo compara cu aña 2019, awor aki ta cuestion di acelera basicamente e recuperacion aki pa e region aki, cu a dura un tiki mas cu otro regionnan pa bin bek. Y esaki pa via di politicanan nacional eynan mes y nan mesun maneho di pandemia. Si bo wak e ora e prome cuartal di e aña aki te cu maart, bo ta mira si cu nos a recupera caba 50% di e region aki compara cu locual nos a ricibi na prome cuartal na aña 2019. Pues e ta un cuestion di sigui acelera esaki. Awe ta ta extra special pasobra nos a hacié, nos a duna opcion. Nos a duna opcion pa bo ta akinan na Aruba y pa bo experiencia e programa completo den e forma aki, pero tambe virtual. Pues nos tin diferente personanan cu a uni nan mes virtualmente na e conferencia aki y pa nan, por ehempel, nos tin otro conferencia cu ta sigui awor aki, unda cu nos hotelnan, nos diferente socionan local ta reuniendo cu nan den un plataforma asina aki, pero tur cos virtual. Pues esey ta parti di esfuerzonan di ATA y Aruba como tal pa trece innovacion tambe den manera con nos ta haci cosnan y pa sigura cu no obstante cu bo no por ta ey, bo ta haya informacion tambe. Pero nos ta sumamente contento di por conta si cu un total di 53 participante di e region y esaki ta hopi importante, tin diferente otro conferencianan di diferente otro destino tambe ta tumando lugar, pues nan tambe a tuma paso pa reintroduci tipo di conferencianan asina aki. Aruba ta un di nan, pero hopi agradecido cu nan a acepta e invitacion y nan ta invirtiendo nan tempo pa asina nos sigui negosha, papia di oportunidadnan y kisas retonan, pero awor aki e topiconan principal ta kico nos por haci hunto pa recupera mas tanto cu ta posibel. Nos por presenta tin un recorido tambe cu e participantenan ta haya rond di nos isla. Esei semper ta parti di e programa, diferente aspectonan, nan ta bishita hotelnan, pues nan ta wak e producto hotelero, nan ta wak tambe nos isla, nos ta brinda nan, claro, nos ta consenti nan un tiki tambe, duna nan tur e toke extra pa asina nan bai cu un bon impresion atras. Y mester bisa tambe cu e biaha aki nos tin varios socio nobo tambe, pues negoshi potencial nobo pa Aruba. Modelonan di negoshi diferente ku nos ta purba di e ora i kapturá di biaha i ta einan presente komo Aruba ku ta funshonando bon pa nos kaba, pero awor aki manera mi a bisa nos mester akselerá, amplifiká esaki. E meta pa e aña aki ta pa nos yega un total di 100,000 bishitante for di e region aki i esaki kompará ku 2019. Na 2019 nos a haña un total di 107,000 bishitante, pues kasi serka di locual nos a ricibi na 2019, esey nos tin como meta pa e aña aki pa Latinoamerica. Pa locual ta e region di Latinoamerica, Aruba tin bia ta worde mira como un producto premium. Esaki ta algo cu kisas ta tiki funesto pa locual ta haya mas turista of bo ta sinti cu toch wel e koopkracht di parti Latinoamerica a aumenta y cu bo ta sinti cu Aruba ta mas accesibel pa e mercado Latinoamericano? No, mi ta kere e parti di posiciona bo mes como un producto premium ta parti di e strategia pasobra con cu bay con cu bin loke bo ta paga pa un vacacion na Aruba ta mas eleva cu otro. Esey tin di haber cu diferente factor. Pues nos tarea ta pa sigura cu nos ta posiciona e producto debidamente pa asina nos por sigui den e tipo di categoria di prijzennan mirando cu nos ta mara na diferente costonan como pais tambe. Tur cos ta importa, tin diferente aspecto pa loke ta trata costo laboral, costo di productonan, pues nos mester zorg pa esey ta e caso. Nos a sa durante añanan di logra un crecemento averahe anual pa Latinoamerica, pa Europa y pa Norteamerica tambe. Si bo wak den su totalidad, si mi coge e ultimo decada, bo a bisa di 2011, dies aña, bo ta mira cu e cantidad di bishitantenan pa Aruba a crece cu un averahe anual di 4%. Pues esey ta bon, incluyendo tur region. Si bo mira locual nan a laga atras den nos economia, loke nos ta yama e tourism credits cu Banco Central ta raporta riba dje, esey ta ta a mira un crecemento averahe anual di 5%. Pues tur tempo nos ta posiciona nos mes asina ey. Bo no por conclui ora cu e ta funesto, bo por conclui cu hendenan a sigui bin y es mas, e averahe di crecemento anual di loke nan ta laga atras ta mas halto cu e volumen cu nos a atrae. Esey ke men cu nan ta lagando mas atras tambe. Esey mester sigui ta e strategia tambe. Danki.